السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. متابعي الكرام، مرحبا بكم في قناتكم، قناة Apprends avec Riman. زوار القناة الجدد، مرحبا بكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإعجاب بالفيديو ليصلكم كل جديد. اليوم راح نقولوا je joue un conte، j'écris un conte، يعني كتابة قصة. Je pose la question: c'est quoi un conte؟ يعني ما معنى un conte؟ Je réponds à la question: le conte، c'est une histoire imaginaire، يعني قصة خيالية، يعني لا صحة لها. Le conte se compose de trois parties. عندنا la situation initiale، يعني بداية القصة، la suite، l'événement ou bien les événements، يعني الأحداث، وعندنا la situation finale، يعني نهاية القصة. هادو كامل راح تلقاوه في الفيديو السابق بشرح مفصل. هنا je vais vous donner quelques consignes pour écrire ou bien pour réussir une production، يعني كي ننجحوا في كتابة بداية قصة. La première consigne تقولنا je dois rédiger un texte narratif، يعني نكتبوا نص سردي، يعني ما نروحوش نديروا فيه يعني احنا نقولوا un dialogue ou bien نديروا فيه وصف. لا لا، تروحوا تكتبوا بداية قصة، pas plus. عندنا هنا deuxième consigne: je commence par une formule d'ouverture. Les formules d'ouverture درناهم كانا في الفيديو السابق، mais quand même نعطيكم un exemple. عندنا il était une fois، هذه c'est une formule d'ouverture. La troisième consigne, je dois raconter un conte. Alors la troisième consigne تتماشى مع la première consigne اللي قلت قبيل، ما تروحوش ديروا لي وصف ولا ديروا un dialogue، روحوا اكتبوا قبالة بداية قصة، لا نقصان ولا زيادة. عندكم la quatrième consigne: je dois employer les compléments circonstanciels، اللي هما ظرف مكان، ظرف زمان والحال. Aussi راح تلقاوهم شرح مفصل في الفيديو السابق. عندنا la cinquième consigne: je dois conjuguer les verbes à l'imparfait. نروحو نتفكروا les terminaisons تاع l'imparfait. عندنا les trois premiers pronoms personnels au singulier: je نمدوا لها AIS، tu AIS، il ou elle AIT. Nous, pour les pronoms personnels au pluriel, عندكم nous IONS، vous IEZ، il avec S، elle avec S، AIENT. Donc هنا هذه terminaisons نمدوهم pour le verbe du premier groupe et le verbe du troisième groupe. Pardon. Alors, pour les verbes du deuxième groupe, ils ont la même terminaison, sauf que نسبقوا هاد les I2S. ونقولوا I2S AIS، I2S AIS، I2S AIT، I2S IONS، I2S IEZ، I2S AIENT. عندي la dernière consigne هي la sixième consigne: je dois respecter la ponctuation. ما معنى je dois respecter la ponctuation؟ يعني لازم عليا نحترم علامات الوقف. حنا واش نستحقوا pour l'instant pour le début d'un conte؟ نستحقوا le point et la virgule، d'accord؟ نروحوا مع بعض دوكا نخدموا la production écrite numéro 1، Blanche-Neige. Alors راح نقرا Blanche-Neige ونقولوا: Blanche-Neige. Il était une fois une reine qui vivait dans un château. Elle avait une petite fille nommée Blanche-Neige parce que son teint était aussi blanc. هنا حاب يقول عن القصة: كان ذات مرة ملكة تعيش في قصر، كان لديها ابنة صغيرة اسمها Blanche-Neige، وكان يعني كانت البشرة ديالها بيضاء، يعني لهذا لقبت ب Blanche-Neige. Alors رايحة نفهم لكم يعني كي يقولوا لكم employer le CCT، le CCL، d'accord؟ Alors il était une fois، c'est le CCT، هو toujours la formule d'ouverture، une formule d'ouverture et en même temps le CCT. وما تنساوش يعني la virgule juste après la formule d'ouverture، vous devez mettre la virgule. Alors une reine، c'est le personnage qui vivait où؟ Elle vivait dans un château. Où؟ Dans un château، c'est le CCL. Elle avait une petite fille nommée Blanche-Neige. Alors عندنا la première, le personnage numéro 1, c'est une reine, et le personnage numéro 2, c'est Blanche-Neige. و bien sûr هاد القصة راهي تدور على Blanche-Neige. نروحو دوكا la deuxième production écrite. Il y a alors عندنا le bûcheron honnête, le bûcheron honnête, يعني الحطاب، يعني احنا نقولوها honnête pour une personne اللي ما تكذب، ما تخدع، ما تسرق. Voilà, نقولوا une personne honnête, d'accord. Alors, le bûcheron honnête. Il y a bien longtemps, dans une forêt, un pauvre bûcheron coupait du bois qu'il vendait au marché. يلا بينا نشوفوا le CCT, le CCL et les personnages. قلت لكم قبيل, il y a bien longtemps, c'est une formule d'ouverture et en même temps un CCT, d'accord. Dans une forêt, c'est le CCL, يعني المكان في الغابة. Un pauvre bûcheron, c'est le personnage, يعني هذه هي الشخصية, d'accord. Coupait du bois qu'il vendait au marché. يلا نخدموا هاد les deux productions écrites، كنت déjà راني خدمتهم. يلا مع بعض رايحين نخدموا la troisième production écrite ونحوسوا على le CCT, le CCL et le personnage, d'accord. نروحوا دوكا هنا عندكم برك la production écrite هذه الاخرانيه، عندنا فيها le CCM، يعني الحال. يلا بينا. Le vieux pêcheur, le vieux pêcheur، يعني الصياد العجوز، الصياد العجوز. نقولوا il y avait une fois. Il y avait une fois, c'est le CCT, en même temps, c'est la formule d'ouverture. Le CCT, en même temps, la formule d'ouverture. Un vieux pêcheur, un vieux pêcheur, c'est le personnage, d'accord. Un vieux pêcheur, c'est le personnage. Le personnage qui vivait avec sa femme, c'est le deuxième personnage, d'accord. C'est le deuxième personnage. Au bord de la mer, au bord de la mer, c'est le CCL, au bord de la mer, c'est le CCL. Ils habitaient pauvrement, pauvrement, c'est le CCM, pauvrement, c'est le CCM, dans une misérable cabane, dans une misérable cabane, dans une misérable cabane. Alors, رايحين نخدموها مع بعض دوك. Alors, il y avait une fois, il y avait une fois, c'est le CCT, le CCT. En même temps, c'est la formule d'ouverture. Un vieux pêcheur, c'est le personnage, d'accord. C'est le personnage. Avec sa femme, c'est le deuxième personnage. Au bord de la mer, au bord de la mer, على يعني حافة البحر، نقولوا c'est le CCL, le CCL. Pauvrement، يعني كيف كانوا يعيشون، كانوا يعيشون pauvrement، يعني كانوا فقراء، بفقر. Le CCM, le CCM. Dans une cabane ou bien dans une misérable cabane، هذه كاملة c'est le CCL. Voilà, tout est bien qui finit bien. Je vous souhaite la réussite. Au revoir et à une prochaine vidéo.